E muchanan di nivel 3, 6 y 8 a competi riba diabierna, nan a logra varios medaya. Nos ta hopi contento cu nan esfuerso cu nan a haci. E tabatin diferente pais presente, cu Jamaica, Puerto Rico, Colombia, Panama y diferente scol di Merca mes. Anto esey ta haci cu por sa unda ranking ta den tarima internacional. Di dia diasabra, nos tin gruponan cu ta mas grandi, cu nos team di nivel 1, nivel 2 y nivel 4. E team di nivel 1 a competi cu cinco mucha, nan a logra varios medaya di oro. E nos por bisa tambe cu Yuna Fajardo a place top 10 den 90 mucha. Anto nan a gana dos trofeo di all around, cu ta na nomber di Zoe Chung y Yuna. Y esaki ta haci nos hopi orguyoso di full team, pasobra nan a haci hopi bon best. Y tambe nan a gana como team, nan a gana e trofeo di mas grandi, cu ta e champion di nivel 1, anto esey bo patras. Tambe nos a gana di nivel 3, a bay tres mucha so, nivel 2, a bay tres mucha so, nan a logra copa di nivel di tercer lugar, y nan a haci hopi bon best. Tambe a logra varios medaya di oro, of oro no, di prome lugar, di dos y di tres lugar. Y despues, na ultimo, nos a competi cu e muchanan di nivel 4. E cuatro atletanan cu a competi a gana un bon, haci un bon papel, nan a gana di prome, dos di prome lugar y un di dos lugar, di all around. Y tambe a gana varios premio di prome y di dos y di tercer lugar. Y como team, nan a sali di prome lugar di nivel 4. Nos atletanan a competi den tur e cuatro elementonan di gymnastics y esey ta asina cu e ta mas dificil, mas duro y toch nan a logra.